Tini semi final, bo hai khe preparation khai phaikha, bai khe, kisa sakdi. Ang to kaham kheno khai phaikha, je ang mansak ang chaitogwi nainai ta. Tamo kaibwswk rwchapmung rok ma rwchapnai tini, tamo tamo gan rok? Tini khe tangtham ma rwchapnai, duet kaisa, hwnkhe tei tangnai hwnkhe abo competition ni bagwi ma rwchapnai. Tamo tamo, tamo tamo rwchapnai? Kungkila hwnmani Madam Surabini song, hwnkhe tei kaisa hwnkhe Tongtwtwi Chatwtwi, abo hwnkhe Sir Madison ni song, hwnkhe tei kaisa hwnkhe Sir Biswanath ni. Top 10 ni bisingo tini khorok bwswk tikinai? Tini wngkha paanch jona narwknai tei paanch jona kwrainai ta. Bwswk jora tei chini performance ni bagwi, nini bagwi confidence khlai nwng bomo hai uansuk? Ang to uansugo, kaham no wngna nang hwnwi, hai phano jotono kaham ba. Amono ta. Tini do audience rok bo full wngnai, tei tini semi final, obo paikha khe final round o thanai. Bwkha rok bahai kuno khe kwlwi bahai? Ang to muchungo, ang final ang kawi nani muchungo, amoni bagwi ang chaitogwi tongo ta. Nini amchaini Sipahijola zone ni lukurok, hai khe Tripura hasteni lukurokno nwng tamo kok kwcharnai tini semi final ni o performance o? Borok naithokjak hwnkhe ba teibo support khlai thung, borokni bo hamjakmung nango, amono no ang kwcharna muchungo ta. Final, semi final ni kok ya. Chwng jara hachwgo tongnai. Puila kha chini ADC ni EM Suhel no se puila hambai rinani kwlaio. Tamni hinba TTAADC ni ruajima bai chini hachwgo tongnai 20ta dophani, 20ta dophani chini kungthai bara rok, jara rwchapmung muchungno hamjaknai, hukumu mukumuno hamjaknai rok aswk beser basar kwlwgwi tongmani khorang kaham rokno tubui je omo hai Tripura Idol hinwi je ruajimani belai belai kheno khachatok hai ma tongo. Tamni hinba chini rwchapnai muchungnai rok chini folk song tai modern song rok bises khe belai khe nangkukmai khe chini folk song Assamese simi thiyasa jora je burden led a rwchapmung rok kwmama hai kwthwi hai wng tongkha. Amo teisa kwtal khe kwthang khe narwkna bagwi borokno muski rok sa rok riwi buphang kotor khai khe baiya. Amoni bagwi ang khe belai khachatok hai ma tongkha chini EM no belai khe hambai ma rio. Tamni tabuk cherai rokno borokni tamo thwngmung bai rwchapmung to bwthak phayung hai Ram Lokhon hai. O rwchapmungno o hatai nokha jora twi dokhol khaina khe chini jara rwchapmung kwrwng, classical kwrwng rok, jara chini judge nukha, judge rok borok expert, jara Rashtrapati Prize manjak bai Torobala bai, da Hemanto tai kaka Soitananda song, tai chini Sorot Reang kwplai song rok, chini Arun sir song rok jebabe utuk nawi je ang khe ma hano tamnai rok bo ekdom expert, Bombay rok tamnai rok hai, rwchapnai rok bo chwng omo India Idol no rwchapwi tongo hinwi uansugwi rwchap thung, tamnai rok bo rwchapnai rok bo chwng India Idol Bombay rwchapwi tongo hinwi rwchap thung, tai borok live sign khlai thung, chini o hatai nokhor jora twi rwchapmung bising twi dokhol khlai ma thung, amo ta ani ang khoroksa senior artist hisabe o cherai khonai rok tabuk chini to hacham naikhlai kha hwnani dibor kheklai kha. Cherai rok tabuk aste aste kwsawi chini rwchapmung muchungno romwi narwk thung, yakhrik hai khe tai yakhrik ta cholang thung, amono ta. Hambai. Nwng khoroksa senior artist wngwi, oro to voter system khlaiwi khlaijak ya. Judge rok je point rwmani bwkhak twi tikinai. India Idol rok chwng nukha hwnkhe voter system hai rok wngo. Obono twi nini kunu comment rw tong? Amo hai kunu comment kwrwi, chwng election hai vote hai wngkha to kaham no, amo hai jaga swk sok ya kho. Tabo jora tei chwng jara sinai nungnai rok, je tamnai rok, rwchapnai rok no naiwi nugwi je expert borok rok no je judge khlai kha, kaham no kha, tei anchor bo ba. Anchor no ang khub hamjakha, Bombay rogo wngma hai khe nukha. Hai kheno aste aste chwng achai kha matro to chwng himwi maya bwla. Tamo jara rwchapnai rok bo bisingo habwi o rwchapmung jogoto habwi topoisa sadhana khlai khe se siddhi lab khlai mano. Rwchapmung kaisa pora lekha pora nang thung, je kono kisu khlaina borokni kha kosom, kha kuphur. Ekdom kha khlai wngna nango rwchapnai borok khlai. Borokni kuna khaksa phano kosom rok tongkha khe bo rwchapmung o stage o kwsai maya ta. Baksa ba. Sir, nini dialogue kisa sai khna sidi. Ani dialogue bo tamo sanai, bomtwi dialogue no sanai ba. Nokha se kuchuk kwrwi, ha se hilik kwrwi, swkwi se milik kwrwi, khul se kuphur kwrwi, tokha se kosom kwrwi, sal se kwchwng kwrwi, nobar se kodok kwrwi, kwkhwini bising kwkhwi satokora hai kwrwi, kwmalni bising kwmal bis kuchu hai kwrwi.